Hauv peb zos no peb yog cov tawv tshaj, peb yog cov noj du lug txhua txhua tus. Cov tub hluas ntxhais hluas no peb noj du lug, tsis muaj tus yeej peb li ces kuv xav tias ua no na, peb rau qhov peb nyob los nyob xwb, peb tsis mus nrog lawv ua teb thiab ces peb nyob los tsis tau noj ces peb ua no na. Ua no, kuv xav tias peb ua no. Mloog kuv hais kom tag no mas. Kuv twb hais tau tas koj txawm siv nug na, kuv hais kom tag no mas koj mam teb mas. Ua no, peb nyob los nyob xwb tsis mus nrog cov laus ua teb li ces no, peb mus taug zos, pom tej neeg nram nroog tuaj peb ntaus, tej neeg hauv peb zos no los yog cov peb zos, ces peb npog ntsej muag peb ntaus. Ho yog tuaj lwm qhov tuaj peb tsis kheev pom ces peb ntaus kiag, lawv tsis paub ces peb ntaus kiag. Ua li koj hais, peb nyob no twb tsis muaj txog ib phav nyiaj li, ces mus los mus, pom leej twg los tsis hais laus hluas, ntaus kom tas txeeb nyiaj los siv xwb. Txhob ntaus cov laus, xav peb mus ntaus cov laus pav cov neeg muaj nyiaj xwb. Ntshai luaj, peb zos toj siab tsis muaj los pav tuaj, lub zos peb tuav tswj xwb na, yuav muaj twg noj peb cas. Siab loj. Yog tsis ntaus cov laus ntawd yuav cas lab nyiaj. Ntawd, peb cov coob pom zoo ces ua li kuv hais xwb na, peb cov coob cov loj pom zoo na. Ua li kiag. Ua ntawd na, koj me koj txhob hais, peb cov loj pom zoo ces ua li peb hais, tau neeg tau nyiaj siv. Koj niaj hnub nyob no, ob hnub tsis muaj cov laus, tsis muaj nyiaj. Peb cov coob cov loj pom zoo cas ces ua li ntawd xwb. Koj me ces peb hais cas ces ua ntawd. Koj tsis pom kuv ris twb ntuag tag os ne. Tsis nrog lawv ua teb lawv tsis muaj nyiaj yuav ris hnav ho. Peb tsis mus ntaus neeg tsis muaj nyiaj yuav ris mus. Koj me, cov loj hais cas ua ntawd. Yus me ces lawv hais cas ces yuav ntawd xwb. Tab sis qhov twg Ua txuas, txuas ntshai ntshai, ua ntshai, tsis mus ntshai, koj maj mam mus no rab txuas ntsia los ntau na. Ua tsis tau, koj mus me. Me, los mus tsis tau kiag. Koj luaj nroj los? Tsis, koj tsis pom kuv tseem luaj no. Koj puas kam qiv koj rab txuas peb mus luaj nroj? Tseem luaj. Muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj. Tsis muaj nyiaj peb sim no. Tsis muaj, tsis muaj. Koj tsis muaj koj tsis muaj los sim no. Tsis muaj nyiaj. Tsis muaj nyiaj. Tsis muaj. Tsis muaj, tsis muaj, tsis muaj nyiaj mus. Tsis muaj nyiaj, tsis muaj ces mus, txhob txhob. Ua, tsis nyob li mob tes kawg. Ub, cov Hmoob npaj noj yam peb txhob ntaus, ntaus ntaus cov thaub kej es nab thiaj muaj nyiaj. Ub, yog, mus. Muaj nyiaj li. Yog, tsis nyob koj mus txeeb peb nyuag txuas los. Tsis txeeb twb tsis laij. Ntaus ib tug neeg tsis laib nyiaj tsis khuam ntaus li. Ntaus mob tes. Tus ntxhais, laus pav. Tus nav tsis muaj nyiaj no, ntau nyiaj li no, tsis muaj nyiaj. Peb nyob twg? Xav peb nyob twg los? Peb nyob twg? Laib no, laib no. Cov neeg los tas kuv kev. Laib tsis tas ntau yuav nyiaj ntag, kaum nyiaj. Muaj, tab sis nej xav tau ua tsi? Yog muaj ces tsis txhob hais ntau, tsuag kiag, tsuag kiag. Tsis muaj nyiaj, muaj nyiaj. Tsis muaj nyiaj. Tsis yog tau, tau. Nej ua cas thiab? Ua cas tshuav tuag? Kuv puas tham lwm tas. Pob tsam dag tag li os. Sab dhau. Muab. Sab dhau, tshuav tuag peb. Tseg txoj kev ua noj ua haus no, ncaj cov tsis keej ces tsis luaj twg, ncaj cov keej ces peb ces tshuav tuag no tiag, tsis tuag ces zoo mas peb. Tsis tau sab, kuv tseem ntau si xwb. Kuv ces mus pov ntshav tawg los tsis yog mob thaum. Kuv tseem ua si xwb, ntawd kuv ntau tiag, tsis tau kuv ntau, kuv tseem ua si xwb. Kuv sab kawg, ntsej muag ntawd sab kuv hauv siab ces hauv siab tawg tag li. Kuv mas kuv tsis sab, nej cov no nej tsis tawv heev nej thiaj sab. Kuv tseem ua si xwb tej no. Tsis sab twb kawg ntawd. Lam hais, lam hais tam sim. Peb sawv daws txog koj nplawg los ais. Kuv lam ua txog xwb na, yog ntawd kuv ntau tiag tiag nws yeej tsis yeej kuv li as. Nej pom thaum ub peb ntaus lawv tus huam nab laib nram Vees Cas na. Nej saib kuv ntau, kuv twb ntau yeej tus ntawd, kuv lam ntau si na. Tus nrad cuag tus no, tus nrad cia los cuab nrig, cia los cuab nrig muag koj xuas nrig phob. Twb pom kiag na. Tus nrad niam zoo tus no, tus nrad cia los cuab rau koj ntaus na. Ho tus no mas twb nkag tsawv ib tiag. Mus ze zog mas twb poob los, mus ze zog poob los. Sab sab kuv mas. Nej thiaj nkag tsawv ib tig, kuv lam ua txuj. Kuv tseem sim ua txuj nrog nws twb sab ntawd kuv ntau tiag ces peb tsis khaws tau nyiaj. Cas peb coob npaum no, peb twb tau tsis yeej, koj tsis ua kom yeej kiag. Kuv saib nej sab na, thiab kuv ntse ntawd tuaj mus kev deb thiab ces ntau cas mus tsis txog lawm kuv thiaj tsis ntau, kuv hlub. Paub tas kav li ntawd. Xyov sib cav, li ntawd tsis hauv siab mob rau hauv siab tawg tas, yog loj kuv pom tshuav qaib nrhiav tuaj tso tshuaj noj. Koj nrog kuv nyob tas li wb tsis muaj qaib noj, yuav noj mus ntawm tej xa no. Tsis npaj peb mus, peb yuav mus. No puas kam mus nyiag? Txoj kev tos lawv, tos kev ntaus huab nyiaj thiab mus nyiag qaib, tsam lawv xuas phom tua ces tuag thiab os. Saib puas noj, noj ces npaj pais. Tsis noj ces sab no tseem nyiag qaib chim lawv caum khiav puas tau.